To men's scramble, Luigi and Cyrus versus Andrew and Bojo. Walang tumay sa atin, apat na tira. Kaliwa mo. Wow! Ay! Umakyat. Umakyat pa. Siguro kasi ko naman, no? Ang laki ng uno eh. Yun yung back. Oh! Ano nila, no? Yung... Yun, oh, nice save, bro. Gitnang gitna. Gitnang gitna. Uy! Short pala yun? Ano ba yard? Pasok pa. Ay! Sayang. Mabilis pala. Mabilis, Louis. Yes! Hole halved. Wow! Solo-solo na lang. Hindi ako kailangan ni Sai. Cyrus ngayon, ah. Grabe. Ganda, gitnang-gitna, brother. Ganda ng pwesto. Good shot. Driving clinic. Pwede mo na i-drive yung green. Kaya, Lubosot, tata. Ano, mercy na tayo, mercy. Yun, oh. Clutch. Clutch. Tulog pa eh. Grabe, no? Pagpas yun, sigurado. Grabe, full strike. Sobra. Okay, the door is open. Yun, no? Wow! Okay, dito yun. parang pinipirahan ako ng mga kaibigan ko. Kaya takala tumira eh. Go, go, bro. Ang mahirap nito, nag-start tayo sa... Andrew and Bojo for a birdie and a one-up lead. Muntik nang tapos na. So, dapat ma-one pat natin. Pumasok. Mahina. Hole halved. Yari kayo! Hindi tayo pwede magkamali ng sabay draw. Wala tayong muli eh. Wow! Wow! Okay, mercy hole. Grabe. The mercy round starts. Sleeping? Nananaginip pa yata ako eh. Grabe naman yun. Orange ba? Ayun. Parang hindi yung tira mo sa ano kanina, 10. Oo nga eh. Start, bot. Grabe yan. Ano nga? Ayaw patalo. Mas dikit yata to. Dikit! Wow! Yun! Clutch, baby! May muligan ka, baka mag-goal in one. Say, muli mo. Sayang! Kasi mas magaling yung player to eh. Muli mo, pangit yun. Grabe yan, Sai. Grabe! Muli mo, pangit yan. Labasin mo yung... Dapat yata ako yung may buligan, hindi si Sai. Tapos yung back niya, bagal na, di ba? Mas magaling yung... Oo, yun. Nice shot. Sabi sa'yo sa akin. Mabait. Bigyan tayo ng chance.
Bojo with a clutch birdie. This putt to half the hole. Andrew and Bojo still one up. Dala-dala talaga ako. Dala-dala ako ni Sai. Okay lang. Shot. Patay tayo dyan. Lagpas yan. Good shot. Ganda. Sai. Fairway. Fairway. Ay, hindi pumasok sa puno. Ayun, ayun, tumama. Puno. My shot! Bam! Angat, angat. Okay lang. Good shot. Pero at least tama yung line mo. Tayo ko eh. Makain. Good shot, good shot. Pressure. Wala yung kay Andrew. Grabe talaga, full swing pa siya. Ang galing. Ganda niyan. Pero ang bilis ah. Uy, grabe. Ang layo. Ay, ang ganda pa rin. Mas maganda pa. Yan! Ang bilis sa kanila. Grabe ang bilis sa inyo ah. To win the hole outright and bring the match to all square. Friend? Andrew and Bojo need to make this putt to half the hole. Sakto lang. Sakto lang. Nag-lip out lang. Back to all square. Ay, tanga. Okay lang, okay lang. Agad. Okay, throw din, throw din. Huwag kang sasabit. Huwag kang sasabit. Sumabit. Sabit, huwag ka naman. Okay lang yan. Net, isa pa to. Maganda yan. Maganda yung angle na yun. Good shot, brother. Maganda yan, safe yan. Magandang angle yun. Ganda. Ganda. Kicklas yan. Kicklas yan. Bak Kailangan. Gusto lang pumasok. Pumasok na. Ganda rin ng punch. Sayang, di pa tinamaan, tapos lumayo. Ang ball. Kala ko mapapalayo. Go. Go. Dito. Ay. Na. Wow, pag mag-fight, yari tayo. Grabe. Pressure. No pressure. May pressure Go, eh. Sai. Iba yun, may Clutch pressure, birdie guys. putts to half the hole.
No down. You take no down. All square through 5 holes. Patay. Ang ganda niyan. Wow. Yan ang jabong. Yan ang ano. Ganda. Gitnang gitna. Yes, sir. Gitnang gitna. Good shot. Good shot, Budge. Draw. Ay, fade pala. Okay lang. Maganda naman yung side. Ano? Oh, huli. Bawal hindi. Ang ganda rin. Ay, kumanan lang. Okay, safe. Sumabit ulit. Sumabit ulit. Mapit na naman. Okay lang. Safe mo lang. Okay. Yes. Uy! Uy! Save the ball. Okay. Okay lang, makita mo yung pesa natin. Online. Iklip. Ganda na naman! Ay! Huli mo na yung flag. Ma'am, bad break lang. Magaganda nung ano eh. Maganda yung gusto mong gawin eh. Oo, hindi lang nadjudge yung distance ng tama. Tsaka na-land lang siya dun sa pababa eh. Kaya tumigil ka agad. Diba? Go. Mahina pa yun. No? Tumalbog eh. Tumalbog eh. We need to make the putt to half the hole. Hindi ganun kalaki eh. Andrew and Bojo back to 1 up. Watch. Hindi mo lang nag-sorry yung play. Yun lang. Oh, wow. Okay. Titira pa ba ako? Grabe naman itong mga to. Paano? Sapat to eh. Hindi mo ganda yung side. Safe. Nice shot. Para mas dikit yun. All in one. Do it. Another long putt to half the hole. Hindi naman bumali. Grabe yung bilis. Napakahina na no? An easy birdie putt to go to up. Hindi pa ako eh. Bunker. Bakapit yun. Kamera. Anong tingin mo? Bunker. Ay. Nagre-relax na. Nagbibigyan na naman tayo. Kaya natin yung bunker. Binalik. Fairway, sir. Go. All.
Yo, ano to ah? Hala, sobrang kaliwa. Ang bobo ko. Kulang pa rin ah. Ang lakas ng break. Huwag ng chok lang. Andrew and Bojo fill to up. Tawid mo lang. Safe. Hop! Yun, safe. Ayun, safe. Fairway. Okay, good. Tumama sa net. Naka-record, brad. Nice shot. What a drive. Patong. 1 on. What a drive. Ganda. Good shot, brother. Baby draw. Nice, mod. Oo, ganda. Nice shot, Mitch. Ay, Mitch. Nice shot, Budge. Sayang, ganda ng drone. Hindi sumabit. Tamo? Sabi sa'yo, mabait talaga, di ba? Mabait talaga ng mga friends natin. Ha? Kick right mo. Pasok mo. Yan, at least dikit na. Okay, carry hold. Kulang sa lakas. Kulang sa lakas. For foot putt to half the hole. We are still two, down entering the front nine. Oh, no! Pasok mo. Hit. Yun, safe. Ano, muligan ako? Pwede? Kick lang. Iliwan mo. Nice shot. Shot, Bodge. Go! Hindi na ako Para short, bro. Hindi, okay lang. Ah, Okay lang. Wow! Hindi naman pala ito. Dive for birdie. Birdie. Good bird. Birdie putt also to half the hole. Galing. Grabe si Andrew. Dami Clutch. na, no? Lahat maganda. Walang tama.
Primo. Huwag kang sasabi. Lapit pala sa Huwag kang sasabi. Dito ba? Dito? Huwag ka sumabit, pero safe. Grabe, sabihin na judgeable yung driver mo dito. Grabe naman! Sana ni-reserve mo yan mamaya. If you have options. Yun, dito mabit o dapat kung tayo. Dapat ganun yung drive natin. Ganda nga, Sai. Maganda yan! Woohoo! Go! Aakyat yan! Aakyat yan! Aakyat yan! Very good. Uy, over! 7 lang lang. Ay, malakas. Okay, pero malakas yun. Okay lang. Check natin. Huli. Huli. We are in for par. Andrew and Bojo need this long putt to stay top and half this hole. Hole halved. Nice shot, Drew. Bato. Sarap. Dead yellow. Bato, dikit. Tama na. Ay, nakabakal. Pulo tayo. Kaso lang pa sa team out. Bitirit, patong. Ay, sobrang tapa. Akala ko din niya eh. They're in for par. We need to make this putt to half the hole and stay 2 down. Kulang. Andrew and Bojo 3 up. Nagalit. Tumawi nga, patong mo na. Nagalit. Driver mo na. Grabe sa'yo. Dito ka. Oh, no pressure. Sabi ko, swing through. Kanan. Open na open. Abot HT, yari. Oh, ganda. Grabe naman. Isobra mo. Sobra, okay. Sabi ko lang, pero okay lang. Maganda sana yun sa'yo. Left lang. Gandang-ganda yan. Sobrang ganda sana nun. Good shot. Yung body ko yung nagsisigret gulat eh. Ay, malakas. Tama na. Kaya lang, ano mo. Kulang pa sa kanan. Yun, okay na yan. Matagturmin yan. Go. Ay, kulang.
birdie putt to win the hole and go to down. We can too. Putt to win the hole. Andrew and Bojo, 2 up. Go! Short na, Drew! Kaboom! Maganda yan. Naumuli. Shot. Ikaw magmuligan. Ganda. Yun, abot mo. Mukhang ali chicken. Nako, happy na eh. Relax yung makapal, malapot pala. Birdie, baby! Woo! Clutch! Cyrus with another clutch birdie to bring us to 1 down. Baby, ang layo nun! Ang layo nun! We are only 1 down with 4 holes left. Nice. Hindi, gulong. Nako, Ay, wag doon. Okay lang. Hindi, okay yun. Yari na naman. Panis ka, Drew. Lumabas kay Sai. Dimple. Lumabas yung dimple ni Sai dito sa kanan. Bite. Sumanong kick. Oh, yan na lang. Fairway. Sabay akin. Oh, yan na. Fairway. Kabig. Nako, safe mo lang. Nice! Okay lang, Sai. Nice shot. Buti na lang. Ay, short. Laglag pa. Huwag mo na laglag. We can bring the match to all square if we make this putt. Safe na safe. Dati mong drive. Fairway pine through drive. Tumama sa cartpat, gumitna. As in, gitnang gitna. Wait, go for green. Hindi behind ah. Good mo. Sumabit. Hindi, perfect naman na yung sa'yo, Bodge. Free me up. Ay, wala ka. Kulang sa dimples yung tirang yun. Oo nga, hindi lumabas yung dimples. Ganda niyan. Sumobra sa left. Pwede. Playable. Wala fairway. Hindi. Pumasok. Masok? Ano ko masyado? Kaya pa yan.
Hanip naman, clutch na naman. Ganda yan, Sai. Tama na. Nice one. Okay na. Andrew, to stay one up. Grabe si Andrew! O, take. We are still one down, with 2 holes left. Kick right. Bang! Taas eh. Sakto yan. Ay, tinuturo. Luigi, ikaw na. Ikaw na. Dapat ang play. Pwede, tama na. Nice one. Oh, perfect. Ay, lakas. Nag-top Hindi speed. nag-bite. Hindi. Ang hirap daw. Hindi na. Nice Podge. Uy, mahina! Pasok pa. Uy! Diretso nga, diretso. Go in. Hole halved. Last hole for us to tie the match. Daan pa ng AI, no? Lang. Okay lang, matira pa din. Kaya pa rin i-punch out. Huwag ka ng third. Bakit tumalon pa? Pwede, oy. Kawit mo lang. Okay lang, GUR. Gumit na. Pwede na yan. Bro, pwede na. Abay, muli ka. Dito. Wow! Grabe, dikit! Are you playing for? Huligan pa ako. Ano to sir? Tapos ano? Open mo yung Si Bojo nagdala. Kapating yan. Ganda rin. Ganda tayo. Tiklet. Bilis ah. Huwag ka na magmuligan sir. Okay na yan. Oo, muli-muligan. Mahirap mag-mut. Bounce lang sa ano. Lupa. We can to put to get the match to all square. Nice pass.